Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi ören bayan kristalla karşınızdayım. Şöyle liflik dediğimiz ipten siz istediğiniz iple örebilirsiniz. Ben bugün model anlatımı yapmayacağım. Şöyle ipimin renk numarası 056 numara. 056 numara ipimin renk numarası hanımlar. 4 numarada kullanıyorum. 1,60 milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce size anlattığım bir modelin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Bundan yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşacağım. Modelimin kurulum videosunu izlememişseniz linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. Şimdi bakın modelimizin ön yüzündeyiz. Şu kutu dediğimiz küp dediğimiz modeli yaptık, ördük. Modelimizin ön yüzüne geldik. Şimdi kol altı oyuntusunu yapacağız. Burada 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. Zincirin altından girdim. 1 2 3. Burada olması gereken, şimdiye kadar olması gerekeni yapıyoruz. Şimdi buradaki trabzanların tepesine de batacağım. Buraya atlamayacağım çünkü burası bizim kol altı oyuntumuz olacak hanımlar. Şöyle buradakine batıyorum. 1 2 3 ipimi doladım. Buradaki trabzanların tepesine batıyorum. Trabzan. Şöyle model anlattım. Küçük bir parçada size kol ve yaka kesimini nasıl örebilirsiniz onu sizinle paylaşıyorum hanımlar. Şimdi burada şöyle göstereyim size hanımlar. 1 2 3 4 5 tanesi burası bizim şu trabzan olacak. Burası kol altı oyuntusu olacak. O şekilde ayarlıyorum. Şimdi buraya yine 3 tane trabzan yapacağım. Ve normal bir şekilde modelimi devam ettiriyorum hanımlar. Burada. 3 tane trabzan, 2 zincir çektim. Buradaki trabzanımı bakın şöyle buraya atlıyorum. 1 2 3 tane trabzan, trabzanların tepesine batıyorum. 4 5 6 zincirin altından girdim. 7 8 9 2 zincir, diğer modele geçtim. Şimdi dönüşte modelimizin arka yüzünde burada dönüşümüzü nasıl sağlayacağız, ne yapacağız onu beraber göreceğiz. Şimdi öreyim. Şöyle yakaya kadar örmeye devam edeyim. Yaka kesiminde beraber yakaya başlayalım kesime. Evet hanımlar, yaka kısmına geldik. Ona başlamadan önce şöyle size anlatmak istediğim. Şimdi bu bizim sol kol altımız oluyor. Sağ olduğu zaman yine burada normal bir şekilde öreceksiniz. Modellerinizi buraya gelince burada yaptığımız işlemin aynısını burada başlatıp hepsini trabzan örüp bitireceksiniz. İsterseniz ipinizi kesip arka yüzünde devam edersiniz. İsterseniz kaydırma tekniğiyle de geri dönebilirsiniz hanımlar. Şimdi ben zaten arka bölümünde de yeleğimizin sırtında da her iki tarafta da eşit bir şekilde hem burada hem burada aynı şekilde yapacaksınız. Şimdi ben yaka kesimine başlıyorum. Bir zincir çektim. Yapmamız gereken 2 zincirdi. Bir zincire indirdim. Buraya atlıyoruz zaten. Şöyle bir, sadece 2 tane trabzan örüyorum. 3 tane değil. Bakın 1 2 3 2. Bir zincir eksilttim, bir trabzan eksilttim ve kenar trabzanlarımı örüyorum.
Siz yeleğin arka kısmını da nasıl öreceğiz, nasıl keseceğiz, niye onu göstermiyorsunuz diyorsunuz yanıma. Zaten burada ne yaptıysak karşı tarafta da aynı şeyi yaparsak düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Yeleğimizin arka kısmı da o şekil oluyor. Önlerde zaten tam tersi kesim oluyor. Burada 5 tane trabzanımız var zincirle beraber. 4 trabzan, 1 zincir, 5. Onu örüyoruz. 1 2 3 4 5. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Şöyle yapmamız gereken, buraya bakın, şöyle zincir çekip şuraya trabzan. Hiç zincir çekmiyorum, ipimi doluyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle kesim yapıyoruz ya hanımlar. Bir tane trabzan. 1 2 zincir, 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Normal modelimi örüyorum. Buraya trabzan yapmasak çok şey durur. Kötü durur. 2-3 yaparsak artırmış oluruz. Bir tane trabzan, bakın şöyle, yeterli oluyor. Buradaki 2 trabzanı atladık. Oraya bir tane trabzan. 1 2 3 zincir ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. Kol altına kadar. Kol altına gelince beraber dönüşümüzü sağlayacağız hanımlar. Evet hanımlar, şimdi kol altı bölümüne geldik. Burayı size anlatmak istiyorum. Şöyle 1 2 zincir, ipimi doluyorum, şu boşluğa batıyorum. 1, aynı yere battım. 2 3, 1 2 zincir, 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5. 5 tane trabzanımı ördüm. Şu kenardaki trabzan olarak, kol ağzı trabzanı olarak bunu devam ettireceğiz ve 3 zincirle dönüyorum. Burada herhangi bir işlemimiz yok artık hanımlar. Burada gelip dönüşümüzü buradan sağlayacağız. 5 tane trabzanımız var. Burada da yarım model olduğu için şöyle zincirin altından giriyorum. 1 2 3. Bunlar modelimizin trabzanları. Bakın burada olduğu gibi. 1 2 zincir, boşluğa batıyorum ve örüyorum. 3 trabzan, trabzan tepesine battım. 3 trabzan da trabzanın tepesine, zincirin altından giriyorum. 3 trabzan da burada. Toplam 9 tane trabzanımız oluyor modelimizde hanımlar. 1 2 zincir ve diğer tarafa geçiyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Yakaya kadar gelelim. Yakada beraber kesmeye devam edeceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. 3 tane trabzanımı ördüm. Şu modelimiz. Trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3. Yapmamız gereken şöyle. Buraya yine trabzan yapmak. Trabzan yapmayacağım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki zinciri ve buradaki trabzanı, bakın trabzanımız da var, atlıyoruz. Bakın şöyle kenar trabzanıma batıyorum ve kenar trabzanımızı örüyoruz. Bir 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil, bir sonrakine batıyorum.
Evet hanımlar. Şimdi buraya geldik. Bu bütün olan modelimize geldik. Burada yapmamız gereken şöyle buraya 3 tane trabzan yapmak. Ben 3 tane değil bir zincir çekmeden ipimi doluyorum, zincir çekmiyorum. 1 2 atlıyorum. Bir ikinciye batıyorum şöyle. Bakalım 2 tane oluyor mu? Evet, şöyle hem zinciri yapmadım hem de bir trabzan eksilttim. 2 tane trabzan ördüm, ipimi doluyorum, zincirin içine girip şöyle normal bir şekilde trabzanlarımızı örüyoruz. 2 zincir, 1 2 3 dördüncüye batıyorum, trabzan. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Kenar trabzanlarımızı öreceğiz. Geri döneceğiz. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar. Şimdi geldim yine yakaya. 1 2 zincir ipimi doluyorum. Şu boşluğa batıyorum. 1 2 3 tane trabzan örüyorum buraya. Burada zaten 2 trabzanımız var. Hiç zincir çekmeden şöyle ipimi doluyorum ve kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Buradaki trabzanları atlıyoruz. Bakın bu şekilde benim küçük bir parça olduğu için bu kadar kesim yaptım hanımlar. Siz daha fazla, daha büyük bedenlerde yapacağınız için siz kesiminizi devam ettirebilirsiniz. Zaten anlattım, yöntemi gösterdim size. Aynı şekilde devam edeceksiniz. 3 zincir ve dönüyorum. Şimdi yine modelimizi hiç bozmadan aynı şekilde devam edeceğiz hanımlar. Bir 2 3 4 5. Burada zaten şöyle şu trabzanları sayın. İpimi doluyorum, boşluğa batıyorum. 1 2 3 trabzan. 1 2 zincir, 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Artık düz bir şekilde öreceğim hanımlar. Kesimi bitirdim. 1 2 zincir, dördüncüye batıyoruz. 3 tane trabzan yan yana. Şimdi bu şekilde örmeye devam ediyorum. Döneyim buraya, yine yakaya gelince beraber burayı göstereceğim size nasıl devam edeceğimizi. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi yakamız gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim size, 2 modelim kaldı. 1 2 zincir, buradaki bakın boşluğa batıyorum. 1 kesimi bitirdim. Siz devam edebilirsiniz. Devam ettiğiniz şekil zaten yaptığımın, gösterdiğimin aynısını devam edeceksiniz. Bakın burada ördüğümüz gibi, bakın bu şekilde burada da devam ediyoruz. Sadece şu kesim yaptığımızda bakın orada değişti ve şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ben kamera arkasında şöyle bir model daha öreceğim. Düz bir şekilde, kesim olmadan. O şekil ördüğümüz zaman yakamız daha bir kendini gösteriyor. Ortaya çıkmış oluyor kesim bittikten sonra düz ördüğümüzde hanımlar. Onun için ben bir model daha kamera arkasında örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi yakamız bu şekilde daha da ortaya çıkmış oldu. Gerçekten çok güzel, çok zarif, çok şık ve çok kolay bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model.
Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.